איך גיי דיר זאגן ווערטער וואס דאס איז ווערד נישט מיליאן דאלער, ס'האט נישט קיין פרייז, די שכל וואס דו גייסט יעצט נעמען פון מיין ראש. די טבע פון א מענטש איז ווען מ'איז אליינס, ס'זאמלט זיך אן אסאך ווייטאג. האסט חתונה, קומט איינער וואס האט מיך ליב, מ'פילט ווי ס'עפנט זיך אויף די פארמאכטע שטיבעלע וואס הייבט אן אויספאקן baggage פון יארן. יעצט האסטו דיך געשאסן די לעבן. קיינער וויל נישט לעבן מיט א רחמנות. א פרוי וויל נישט וויסן אז מיין מאן האט problems, דאס share ט מען נישט מיט א ווייב. דאס איז סכנת נפשות. דאס share ט מען נישט מיט קיינעם. איך ווייס די פארדארבענע therapy world האט אזא שיטה ציילן, זיין אפן, חס וחלילה ווערט א צוטיילטע שטוב. מען פארציילט נישט פאר א ווייב שוואכקייט. דאס מיינט נישט אז מען איז נישט אפן מיט א ווייב. לאמיר זאגן חס וחלילה איינער געהאט פראבלעמען אין קדושה, אפהיטן זאל דער אייבערשטער, צו עפעס א מנוול האט דיך אויסגענוצט, אבער דאס דערציילט מען נאר פארן אייבערשטן, דאס דערציילט מען נאר פארן צדיק. מען פארט אויף אומאן, מען גייט צום ציון, מען וועט זאגן רבי, איך בין אריבערגעגאנגען דאס און דאס, דאס פארציילן פאר דיין ווייב, באלד וועט זיין אן argument צווישן ענק, דארף מען גיין צו א דריטן, און זי וועט זאגן, ער האט מיר אליינס געזאגט אז ער האט די פראבלעם, דיך אראפלייגן אויפן טיש ווי א חולה נפש, און דער therapist וועט זאגן, וואס דארפסטו ליידן, ביסט א געלונגענע פרוי, און געגענדיגט.